Pathian i chawihoina ding un Christian Labu 411, Khawvel buai umna khel lam ah khin ti la sakhawm hitiu. Khawvel buai umna khel lam ah hin, Lalpa'n gam pakhat a guat, zia chu a mi têlte chenna dingin, zia chu a mi têlte chenna dingin. Pathian chibai bûk hitiu. Lalpa chu pâk un, Lalpa min chu pâk unla, aw nang uh Lalpa suakte haw, ama chu pâk un. Nanghaw Lalpa in ah ding ah, i Pathian in huang sung tual ah ding sekte haw, Lalpa chu pâk un. Lalpa chu a pha ngal a, a min pâk in la sau in, lainat thiam ahi ngal a. Pauchapna nei hitiu. Lalpa, hun pha lei pi, Home Crusade program a thu mai ah ka la guanggalteu nangma'n Lalpa a tak lei chansak zel a, la mapuina la umpina ka dong ui ti ka het ziak un a vêl in la kiang kipâk thu ka hung gen ui. Lalpa, tu nitâk sep pan in nitâk tiang ah nangma pâk late, nangma thu leh late kipawlkhawm kit thei dingin program ah ka la guatteu la puitute hita hen lang, speaker ding, ka revival speaker uh tangval M. Sasang ngei le, hi tak mun hi la hung pui tung ta, programte pan thei ka um u. Lalpa, bul lei patpi a, lailung tiang lei pui a, la khut hat in lei umpi a, nangma keimau lak in la chêng hi ti ka he ziak un a vêl in la kiang kipâk thu ka hung gen ui. Tu nitâk hun hin ka kinep sâng un Lalpa, nangma'n ka kinepna khêl un kamau ei hung pui piak inlang, thiltute zosia leh Lalpa, in mun ah leh mani mimal ah Home Crusade a la simtute zosia le Lalpa, nangma'n la thagau in umpi inlang, program ka mat uh hi Lalpa, thagau lam malsawmna tamtak tawh ka mat chai theina ding un nangma'n bul lei patpi a, lailung a tawp chan ah mun tin a ngaithatute le nangma'n la Thagau Thiangtho umpi dingin la panpina ka hung don kit uh ahi. Bangkim nangma thu hi dingin ka speaker ding uh le nangma'n kithuapi in ti in, ka Lalpau doi tak Jesu min in ka don uhi. Amen. Thupuan vak ngaitha zom i tin u. Tu nitâk May ni 11, kum 2020 tiang Home Crusade sunzawm thei ni um u. A la thiltute zosia vêl in Lalpa Jesu Khrista min in chibai ka hung bawl a. Tu nitâk ah hin i het tâksa gual un tangval M. Sasang, revival speaker thugentu ding ahi. Ni 12 nitâk dâk 7 le i revival speaker tangval M. Sasang ma hung hintin, ama hin thum vei Pathian thugenna ei nei zawm piak, ni 13 chan. Hi chu ahi, chuleh ni 14, ni 15 tawh ni 16 zan a hin revival speaker Pu Kamzathang a pat Pathian thu ngaithâkna nei zawm kit i tin u. Ni 17 zingkâl, Pathian ni zingkâl a hin Reverend R. Lalhmingsanga, ES a pat in Pathian thu ngaitha i tin u. Nitâk lam, ni 17 nitâk lam hi Reverend C. Lalrinliana, Kângvai Pastor Bial enkoltu ahi, chuleh Christian Khanglai Pawl leader le hilai ahi, ama pat in Pathian thu ngaithâkna nei ding hiu. Tu'hin i revival speaker tangval M. Sasang Pathian kithuapina chang ah a hun man tamtak lu dingin i ko tau ahi. Kipâk um a, Lalpa'n hun man tamtak ei siam piak a, tuzan hun ah khawvel buai umna jat chuam chuamte lak kipat in Lalpa'n ei humbit a, Pathian thu leh la chanvo neikhawm thei ah i vak um hi lungdam um i sa. I gamsung buaina ziakin, natna ziakin, kikhoplona a sawt ta hitaleh, i kochuam, i mission lam ah lawi upate haw leh tawmngai taktakte haw'n zia gual on Pathian biak theina ding, Pathian thu ngaithâk theina ding hun ei siam piak ziak un, pan hung latute haw zosia chung in Pathian min in kipâk thu ka vak gen hi hen la. Tuzan hun ah hin Pathian thu a la ngaithai tin u, Bible châng, Pathian thu mun ni mun thum a la ngaithai tin u. I Bible châng dingin Hebraite bung 1, châng 1 leh châng 2, chuleh Sam number 90na le a la sim, a la ngaitha khawm dingin Hebraite bung 1 châng 1 leh châng 2. Nidang lai a i pu leh pateu kiang ah hun chuam chuam leh lam chuam chuam ah a jawlneite ah thu a la gen sektu Pathian chun, khawvelte a siam lai ah a mi matchâk leh bangkim ah a goluatu ding ah têl ama chapa ngei ah chun, zia ni tawp lam ah hin eimau lak ngei in thu a hun gen tai. Mun dang a la ngaitha zom hitin u. Sam 90 châng 3, châng 10, 12. Nang in mihing manthaina ah la kile kitsak a, mihing chate haw kile kit un la ti sek hi. Châng 10, ka damsung kumteu kum 70 ahi, hâtna ziakin kum 80 le ahi thei hi. Himaleh, a sawtna chu sepgimna leh lungngaina bep ahi, a bei kawm pai a, keimau le ka lengmang sek uh ahi. 12 ah, tichun ka damsung niteu tiam dan ei hil inla, pilna lungthim ka nei pha hialna ding un. Lalpa'n a thu i leng u hethiam thei chiat dingin mal ei sawmpiak hen la. Tuni hun ah hin thupi ding ti in ka vak têl a. Zia tak ah i thupi ua hin Pathian nai ti ahi. Pathian nai ti ahi zing lai in, Pathian i nai theinau lampi lam zawk hi, thubul lam zawk hi gen ding ka vak nuam a. I thupi ding un, phazaw mang ah Pathian kipuanna ti hi thupi in ka vak têl a. Thil phazaw mang ah Pathian kipuanna, masang lai ah chun Pathian hi lam chuam chuam in mihiamte kiang in a la kipuang a. I Bible châng, i Bible hi i vak et ahile, Genesis bung 1 châng 1na ah hin, i thuginbu ah hin, a kipatna chu Pathian thilsiam in a kipan a. Zia hin a lopi zia, Pathian ama ngei a kipuanna a masapen in a kipan ngal ahi. Zia hi i vak ngaitua a, i vak et ahileh, Pathian hi bang ziak a mihiamte het thei ding leh mihiamte kiang ah hi kipuang khawk khawk a hem i ti ahileh, mihiamte hin Pathian hi kihedok zo lo ahi. Mihiam in Pathian a hawl a, Pathian a ngaitua a, lei leh van leh a sung ah thilsiam zosiate hi a en a, himaleh a siamtu Pathian khat vang um in a ti hi mihing in a ngaituana'n a um chiat ahi. Himaleh zia lei leh van siamtu leh mihiamte siamtu Pathian chu bang Pathian a hem ti hi mihiamte'n a hedok zo lo ahi. Ziak ah hin mihiam in Pathian a hetdok zo lo ziakin, Pathian chu mihiamte kiang in a masapen in a hung kipuang ahi. Pathian kipuanna masapen chu a thilsiamte mang in Pathian a kipuang masa ahi. Thilsiamte mang ah a kipuanna hin mit a mu theite, mit a mu theilote in Pathian a kipuang ahi. Mit a mu theite i ti in, khawvel leh mual leh tângte haw leh thil jat chuam chuam thilsiam thupi tak takte haw i et leh, a mak ne e, a lamdang ne e, a thupi ne e ti ding ngawn ah hin a dim ahi. Ziate haw hi a siamtu Pathian ahi. Pathian hawl tak tak leh Pathian thu ngaitua tak taktute chun a thilsiamte ah kipat hin Pathian a hedok thei ahi. Ahinla mihiamte chun thilsiamte ah kipat hinle, Pathian chu a hedok zo diak lo ahi. A panina kipuan kitna chu bang a hem ti le, mu theilo thilte in a kipuang kit ahi. Mu thei thil leh mu theilo thil ah Pathian a hung kipuanna chu, van ah, van awng lian takte haw, van sâng tak ah ni leh tha leh âksite haw a kipat ah hinle Pathian lopi zia a kipuang ahi. Chuleh tuipi thuk tak leh tuipi lian takte haw a kipat ah hin Pathian a siamtu a um ahi ti hi a suchian ma ma ahi. Mu theilo thil ah kipuanna chu hui, hui chu a um hi ti a kihe, a mu thei a ki um pua. Hui a hung nun ahile, a git chu a kihe thei a. Khoi tak ah chia ding, bang bawl ding ahi ti a kihe thei puai. A git a kihe, a result a kimu thei a, thing le lote a mu ta, zia tak ah a mu lingte haw a result kha a kimu thei a, hui ahi ti chu a kihe thei ahi. Zia siamtu chu Pathian ahi, ama a hung kipuanna, i het theina ding ua a kipuanna pakhat le ahi. Mihingte â ding ah i hinna le ahi kit ahi. Mu theilo thil Pathian lopi zia kilatna, pâkcha gimtui tak takte, thil gimtui tak takte, a gimtuina chu i he thei a, a gimtuina chu a kimu thei diak lo ahi. A gim a hung leng a, a gim a tui ne e i ti. Khenkhat chu gimse tak tak, ui tak tak a um a. Ziate haw zosia chule mihing in a kihe thei a, a kimu thei diak lo ahi. Khenkhat chu mihing â ding ah pha a um a, a phalo a um kit a. Mihingte â ding ah hinna pen an ahi kit a. I nêk ahileh a tuina hi a kimu thei pua. I khoikhâk tiang ah hinle a tuina a kihe thei diak pua. I kam sung a tun ahileh a tuina hi a kihe chau a, a tuina chu a kimu thei diak lo ahi. Pathian thilsiam mihingte hinna ding leh mihingte hinna chawmtu ding ah a siam Pathian mihingte kiang ah a hung kipuanna mu theilo thilte ahi. Awging a um kit a, husa gâl gamla tak kipat in mi kiko thawm a hem, ahiloleh patau thawm a hem, kipâkna thawm a hem, thawm ging a um phat tak ahileh, zia hi vang chu kipâkna thawm ahi'n, zia hi lungngaina thawm a, dâna thawm ahi tite hi a kihe thei a. Hilele awging husa chu a kimu thei diak lo ahi. Zia mu thei thilte leh mu theilo thilte ah hin Pathian chu a masa pen pen in mihingte kiang a la kipuang ahi. Mihingte siam masang inle Pathian in ziate haw zosia hi lem a la guat ta ahi. Ziate a thilsiamte hi bang ding a siam hem tileh, mihingte â ding a siam ahi. Mihingte hinna ding a siam ahi kit ahi. Mihingte chawmtu ding ah hin Pathian in lei leh van leh a sung ah thil zosia hi a la siam a, thim leh vâkte haw leh hinna thei ding thil tamtak ei la siam piak ahi. Zia hi Pathian i mu u, i hetchet theina ding u Pathian thilguan ahi ti hi thumasa ka vak gen nop ahi. Pathian chu i pu leh pate hun lai in a jawlneite mang in lam chuam chuam in a la kipuangdok a. Zia tak ah Pathian hung kipuandawna, Pathian mihingte'n i het theina ding ah a hung kipuandawna ziak khel khel hi bang hem tileh, zia khawvel hi khualzinna gam mai ahi ti hi Pathian in ei hetsaksak nopna chu ahi. Sâm zik ah chun et ahile, ka damsung niteu tiam dan ei hil in a ti. Damsung hun hinkhua mat dan, zia i khualzinnau khawvel gam ah hin Pathian helo ah i um ding uh hi Pathian in a doi pua. Hinkhua mat thiam ah ama geldok zing ah ama doi dan ah hinkhua i mat theina dingin Pathian lemguat leh Pathian thilguan ahi. I khualzinnau gam hi hun chomcha khat sung mai mai ding ahi. I nu leh pate kiang in khualzin ding ka hi i ti. I zin phat tak leh nu leh pate chun sawt hung châm kin, ni ni ahiloleh ni thum ahiloleh hapta khat hung châm inla hung kit pai in ti in, i châm ding sung hun chu ei tep piak sek ua. Zia hun ah chu i tunlo phat tak ahileh insung mite chu a la lungkham in a beidong sek uh ahi. Zia khawvel hi Pathian mitmu ah chun khualzin tawhbang mai i hiu ti hi ka vak gen nop chu ahi. Khualzin tawhbang mai i hi ua, i khualzin hun sung hi kum 70 ahi'n, hâtna ziak leh damtheina ziak ah chun kum 80 le ahi thei hi. A cham khop mai a. Khenkhatte chu kum 80 dam ta le um hitin, kum 80 damte â ding ah chun Bible in ei tep piak dan ah chun a hun um talo tawhbang ahi. Kum khat ka he puai, ahiloleh tha khat tha ni ka he puai, hapta khat hapta ni ka he puai, zaw phat tak ahileh khawvel ah um talo ding tina ahi. Khenkhat chu kum 70 pha um intin, a dam theite leh a hisel takte chun kum 80 dam dingin hisap leu hinle, kum 10 hun nei nalai tina ahi. Kum 10 zaw nung phat tak ahileh a têk lamte, a hat zo talote haw, kum 70 hitate haw'n kum 10 le dam talo mai thei. Khenkhat chu kum 50, kum 40, kum 30. Himaleh zia khawvel ah hin kum bangzat a hem zaw phat tak ahileh um talo ding la hi ti hi ka gen nop ahi. Kei le kum bangzat a hem zaw phat tak ahileh zia khawvel ah hin mu thei ah um talo ding ka hi. I pu leh pate tamtak chun zia khawvel nusia in a kumtuang mun ding ei la zotsan tau a. Khawvel in mu thei dingin a um ta puai. Hun khat ni leh nang le thi tei tei ding la hi. Khawvel ah hi um talo ding la hi, khawvel nusia ding la hi. La khualzinna gam hi chawmcha khat sung mai ahi ti gel inlang, zia la dam sung ah hin Pathian doi gual in la um em? Pathian he zing kawm in hinkhua la mang em? Ti hi tuni hun ah hin vak ngaitua thak leu hin doi um ka sa ahi. Khawvel ah chawldamna hawl a, thamuanna hawl numei khat i mu a i Bible in. Samari numeinu hi pawsal panga a nei ta. Jesu tawh a kituak ua. Jesu'n Samari numei kiang in dawn ding tui ei pia'n a ti lai in, Juda mi'n Samari numei kiang ah dawn ding a vak dot ziang kha chu Judate chawndan ah chun a ngai le hilo. Samari leh Judate hi nasa tak ah kikâk ahi ziak un kiti mat lo. Khenkhat in a gen vang uh leh, Judate hin Samari mite hi a kidak uicha tawhbang ah a gêl uh ahi'n, a khua zawtkhâk ding ah a um leh le gamlak lam mun chuam ah a pel tawp mai uh ahi ti'n a la gen uh ahi. Zia gual ah kiho theilo, kingei ngailote chu Jesu'n zia numeinu kiang ah hin dawn ding tui a va don ahi. Ahinla a kiho ua, a tawpna lam ah chun Samari numeinu hinkhua beidonna, hinkhua chawldamna ding hawl ah vâkvai ahina kha a hung kilangdok a. La pawsal, pawsal ka nei puai a ti. La gen chu la gen dik hi. Tua la kichênpi hi la pawsal tak ei puai, a pangana lam a tai a ti. Zia numeinu hi vangsia tak hi dingin ka gingcha. A pawsalte hin bang ziak a kikhenpi a, bang ziak a nusia hem ti vang chu i Bible in ei gen pua. Vangsiatna ziak a, thina ziak a a la kikhen le hi mai thei. Ahiloleh a pawsalte dukdak lo ziak a a la nusia le hi mai thei a. Hitaleh le, zia tak ah hin numeinu hin a hinkhua hin chawldamna a la hawl a, thamuanna a la hawl a, a mu zo lo ahi. Nun beidong tak in a um hi ti hi zia tak ah hin i mu ahi. Zia gual ah chun ama bep hilo in khawvel a mi zosia hin haksatna a kinei a, mamaw khat a kinei vek ahi. I mamaw i he zo pua. Mihing in mamaw a nei chu bang pen a hem ti hi kihedok zo lo ahi. Himaleh khawvel in a mamaw chu maw Pathian ahi. Mi zosia'n a mamaw chu Pathian ahi. Zia Pathian chu i hedok zo pua. Mihingte pilna, mihingte ngaituana inle a suidaw zaw lo ahi. Himaleh mihing in hedok zo lo hi ziakin i Pathian uh chu i het theina ding un mihingte kiang in ama ngei a hung kipuang ahi. thilsiamte mang in a kipuang a. A thilsiamte mang ah hin a kipuan vang in mihingte hin Pathian chu a zepi tak hi a kihedok zo lo ahi. Khawvel ah hin mission a tam khawp mai a, sakhua tam a. Sakhaw dangte tawh Khristian sakhua kibatlona hi pakhat um in ka he. Sakhaw dangte hileh mihingte'n Pathian a hawlna kipat a hung kipandok sakhua ahi. Ei Khristian sakhua hileh vang, mihing in Pathian a hawlna kipat a hung kipan ahi pua. Pathian in mihingte a hung hawldawna kipat a hung kipan sakhua ahi ziakin a danglam bikna chu ahi. Zia chu tuni hun ah hin Pathian ei u kiang in kipuang lo leh ei un le hedok nailo ding i hiu. Himaleh Pathian in i chung ua lal ding a nuam a, thunei ding a nuam a, i chung ua vaihawm ding a nuam a, ama lopina ding ah, ama pâk leh chawihoi dingin Pathian in mihingte ei doi hi tina ahi. Tunin Pathian â ding ah i kipumpiaknateu ahiloleh Pathian lam ah i lungthim i piaknateu hi mihingte'n a kihe pua, himaleh i Pathian uh chun a he vek ahi. Pathian helo hi um bêk bêk ta dingin ka gingcha puai, ei thingtâng mite lak in. Mihingte'n Pathian a het zaw lo ziak un, Pathian tak hilo pathian dang a ho khawlaw ahi. Nidang lai ah chun nisa pathian ho hi a la tam khop mai u. Tulai hin nisa pathian ho ti ah gen ding chu a um ta pua. Pathian a hawl u, lei leh van siamtu Pathian, a sung ah thil zosia leh mihingte siamtu Pathian khat vang um ding ahi ti hi mihing zosia'n koina khat a kinei vek ahi. Zia Pathian chu hawl in sak leh thang in a tai u, a pilna va hetnateu mangcha in Pathian chu a hawl u. A mu zo pua a, a tawp tawp in nisa a sat tâk luan le khawvel hi a buai a, nisa a dawk lo leh le khawvel hi a buai a. Khawvel lei chung ah thuneitu pen chu nisa ahi, ti in, nisa chu Pathian ahi tai ti a la ho lawi a um uh ahi. Ahiloleh a dang dangte, sakhua tamtak khawvel ah hin a um. Mi zosia'n sakhua kinei chiat ahi. Zia sakhua chu tawh ei Khristian sakhua a kibat lona chu, tuni hin Lalpa Jesu ei hawldawna jal ah hin tuni hin eihaw'n Pathian hing i nei theilo ahi ti hi ka vak gen nop chu ahi. I pil ziak ah i nei hilo, i thiam ziak ah i chan hilo, Pathian hing in ama ngei in ei hawldaw ahi hi i vangphatna lian tak uh ahi ti hi ka vak gen nuam kit ahi. A thilsiamte mang ah a kipuan tiang ah le Pathian chu i hetdaw zaw lo phat un, zia thilsiamte sâng ah pha zaw, hetthiam thei zawk ding pen ah chun Pathian a hung kipuang ahi. Zia chu mihingte ma ma mang in, a jawlneite mang in Pathian chu a hung kipuang ahi. Pakhatna chun Mosi kiang in a hung kipuang a. Mosi chu Pathian in a ko a, Israel nam pumpi puitu ding leh lamkaitu dingin le Pathian in a la têl a. Sinai tâng ah chun Pathian in a ko to a. Sinai tâng in Pathian in a hopi a, a Pathian zia, thîk thusia Pathian ahina, thangtawm hat Pathian ahina, mi zosia chung ah lal nuam leh lopi nuam Pathian ahina hi zia tak Sinai tâng ah hin a sulang ahi. Mite'n Pathian a lau ah a za ding hi Pathian lungthim le hi ngei dingin ka gingcha. Pathian chu a thilhitheina a mak khop mai a, thilhithei tak, power hat tak ahina chu Sinai tâng ah Pathian leh Mosi a kiho lai u khan, A tângbul ziang chule gancha'n a sukkhâk ding phal ahi pua. Mihing in le a sukkhâk ding phal ahi pua. A tâng ziang chule a kiling dul dul a. Pathian aw, Pathian lopina kha Sinai tâng ah khan Israel mipite'n gâl ah le a het thei ding uh leh a mu thei ding un a kilang ahi. Sûm ding ate, ahiloleh meikuang ate, Pathian in Mosi kiang in thu a la gen a, a la kipuang ahi. Zia chu Israel mipite haw'n Lalpa Pathian ah a nei ua, a biak ua, a lopi pen ah a nei theina ding ua Pathian a la kipuanna ahi. Noah kiang in a la kipuang kit a, ahiloleh jawlnei dang dangte mangcha in Pathian chu mihingte kiang in a la kipuang ahi. A hoi zaw, a pha zaw ding, a lemchâng zaw ding bang in Pathian a la kipuang kit ahi. Tunin pha zaw mang ah Pathian kipuanna ti ah ka vak têlna lai tak chu, thil khat a um ahileh, a pha zaw a hung pawt phat phat tak ahileh, a masa chu a lui ta tina hi diak lo ahi. Pathian in a jawlneite mang a thu a la gen a, a la kipuanna chu, tu hun ah hin jawlneite a mang ta pua. Jawlneite chu a sawt tâk ziakin a chul tai ti ahi diak pua. Jawlneite chu a pha ta puai ti ahi diak pua. Jawlneite sâng ah chun a pha zaw mangcha in Pathian a hung kipuang zaw tina ahi. Masang lai ah khan Pathian thu bep hilo a, taksa thu inle Pathian i la biak phat tak ahileh, biakin a te'n putuante haw a la kide in a la kikhawm sek a. Khawvel a hung khangto deu deu a, sâng a hoi zaw chu thaumeipite haw a hung pawtdok kit a. A sâng a hoi zaw a hung pawtdok kit a. Solar lamp tite haw, battery hoi tak takte haw a hung pawtdaw phat in putuan kha a kimang kit talo ahi. Putuan haw leh a dang dangte haw chu a sawt tâk ziakin a lui tai, a hoi ta puai tina ahi diak pua. A pha zaw, a hoi zaw a hung pawt tâk ziakin zia kha a kimang talo zaw tina ahi. Phone a hung suak til in, keypad ahi, la ngai theina le hilo, a hoi ma ma a, a nei zote kha le mi thupi tak ma ha zawn dan ah kikoi ahi. Ei gam a hung tun masang in, gamdangte TV vel ate a pat in i vak et ahileh, phone a hoi hi, mun chuam chuam ah kipat a le vak kiho ziang theina ti in, ei gam tung dingin le a la kingaitua pua. Khawvel a hung chia chia hileh en le a hung kinei to a, hoi a kisa ma ma a, kidoi thaw ma ma a, a sâng a hoi zaw la ngai theina a hung pawt kit a. Lim lâk theina, lim lâk theina leh la ngai theina a hung pawt ah khan chu, zia tak ah keypad mai mai kha chu neukhat ngainêpna khat a hung um kit. A sâng a hoi zaw smartphone a hung pawt kit phat ah hin chu, nidang ah a la kichawi black and white ti haw kha a kimang bêk bêk ta pua. Black and whitete leh keypad kha a hoi ta puai tina ahi diak pua. A hoina kha a chul tai ti ahi diak pua. A hoi ve tho ahi. Himaleh a sâng a hoi zaw, a sâng a lemchâng zaw, mat phat chuam ding zawk a hung pawt phat in, zia tak ah a suak masate kha a hoi zaw khan a sângdok tina ahi. Zia gual ah chun jawlneite chu Pathian in a la mangcha. Himaleh jawlneite chu a pha ta puai ti hilo in, jawlneite chun mihingte kiang in thu a gen ah, mihingte sukkhialna, mihingte sualna chu a ko phil sek ua, himaleh mihingte chu a dam diak lo ahi. Jawlnei chun Pathian thu a gen a, gam sung ah thil hung tung dingte, Pathian in, mihiamte'n Pathian i nutsia phat tak leh, mihiamte chung ah tung dingte haw, ahiloleh Pathian a taksan a, Pathian chu Pathian a nei a, Pathian nei namte ahileh, zia namte chu malsawm a tungdok ding ahi dante haw a la gen a, jawlneite mang ah hin Pathian chu a la kipuang sek ahi. Himaleh jawlneite mangcha a kipuanna chun hukdamna bukim a um pua, ngaidamna bukim a um pua. Mihiamte'n Pathian nai sek maleh, ahina gual tak ah hetdaw zaw lo ziakin Pathian a la nai thei tak tak lo ahi. Ziaphat tak ah chun a jawlneite mang talo in, ama chapa ngei ngei Jesu Khrista mangcha in Pathian a hung kipuang ahi. Tunin eima'n Pathian i nai theinau hi, ama a hung kipuan masak ziakin Pathian i nai theiu ahi. Ama a hung kisuklat masak ziakin hukdampa Pathian ahi ti i hetchian theiu ahi. Ziak ah chun mi zosia chun Pathian a het kha law ahi. Khawvel in Pathian a hetna chu a chapa ah Calvary a hung kipuan ziak ah khan tunin khawvel in Pathian a het law ahi. Tunin ama a hung kipuan masak ziakin mihiamte'n Pathian i nai thei ahi. I thupiu ah chun Pathian nai ti ahi. Pathian chu helo leu hen nai theilo ding hiu. A chapa jal in Pathian i he tau a, i nai thei tau a, i taksang thei tau a, keima ei hukdam ding ah hung ahi ti i he ua. A chapa mangcha in a hung kipuang ahi. Zia bep chu hilo in, a Bible a thu mang in Pathian mite kiang in a hung kipuang sawn sawn nalai ahi. Tuni a khan Jesu kha Calvary a khan a hung thi tai, a hung thuak tai ti leu hinle Bible hi um lo le chu he diak lo mai thei i hiu. Mite chun a genthiam leh a lungthim hat deute chun Jesu thokna, a hukdamna thute gen intin uh, himaleh ahina gual tak ah gendok lo ding ahi. A Pathian zia leh a zepi hi mihiam lungsung ah hi chintup ah koltup zaw ding ahilo ziakin, mihiamte zawk hilo in, a Bible hi mangcha in Pathian mite a hopi a, ama a thu mangcha in a hung kipuang pek nalai ahi. Zia bep chu hilo in, zia tak ah Bible thu, a thu zosia, a Bible ah hin a thu hi i et ahileh, Pathian lungthim zosia umna tina ahi. A doi dan le a kizik a, a doilo dan le a kizik a, bawl in a ti zosia le a kizik a, bawl kin a ti zosia le a kizik. Pathian lungthim zosia umna ahi. Zia tak ah Pathian lungthim i het theina chu Bible le ahi. Himaleh Bible hi sim a vak hetthiam ziang thei ding chi ahi kit lo ahi. A hetthiam theina ding ah chun Pathian in a Thagau Thiangtho mangcha in mihiamte kiang in a thu hi a hung puang kit nalai ahi. Pathian a hung kipuanna khan a hetchian u. Ei un i hetchiannau ahileh chu Calvary tâng ah khan i hetchian uh ahi. Tunin phazaw mang ah, thil lemchâng zaw mang ah Pathian i kiang ua hung kipuang ahi. A kipuan bep hilo in, ama gingtute, ama taksangte haw zosia chu Thagau Thiangtho in a chênchil a, a thu a hetthiamsak a, a sia a pha a hetchiansak a, lam dik a kawkmu a, van khawpi tiang ah kaibat ding Thagau Thiangtho ei pe nalai ahi. Tuni hin Lalpa Pathian eimau ah um a, ama bêl a, ama nai zing thei dingin Lalpa'n a thu ei malsawmpiak hen la. Pathian thu lopi tak mai tangval M. Sasang in revival speaker a pat in i ngaitha zo ta. Kipâk a um a, lungdam um tak zet ahi. Zing sep kit ni, ni 11 May kum 2020, nitâk lam dâk 7 le tangval M. Sasang revival speaker a pat in Pathian thu ngaitha kit ding hiu a. Simtute zosia, a leh entute zosia, zia hun tak leh Home Crusade hi a la sim kit dingin Pathian min in kichial ai. Tu'hin Pathian pâkna la sakhawm kit i tin u, la puitute'n ei hung pui intin uh. Zaw tak chule pauchapna in i hun khâk ding kisai tiu. Tu'hin la puitute i ko tau ai. Pathian i chawihoina ding un Khristian Labu number 238, Lungngaina Sûmpi Khêl A Hin ti la hi sakhawm hitiu. Pauchap hitiu. Lalpa, tuni tâk hun tiang nangma'n kamau lei puipiak a, la thu lopi tak takte'n nangma ka hung nai thei dan lampiteu ka revival speaker tangval Emsasâng mangcha in lei hopi a, Lalpa, la kochuamte thagau an lam ah lei vâk zel ziakin, lopinate, chawihoinate nangma ka hung piau ahi. Tuni tak hun in Lalpa, ka pauchapnau lei dawnhu a, ka program uh lawting tak a mangchai thei ka um ziak un la kiang in a vêl in kipâk thu ka hung gen ui. Home Crusade program a la siamtute zosia, mimal hita hen la, sungkuan hita hen lang, tuni tak hun in Lalpa, nangma'n la Thagau Thiangtho in umpi inlang, hopi thak kit inlang, Lalpa, nangma'n ka gam uh hipi len ziak ah buaina kâl ah hin, la Thagau Thiangtho in thawmhau lona, nangma thamuanna, kipâkna a pe thei hi ti ka hechian u. Zia ding ah chun thu ka ngaithâkteu leh la pâkna la ka sakteu tungtawn in Lalpa, zia Home Crusade program siamtute zosia nangma'n la Thagau a pawl a holimpi ah Lalpa, malsawmna nangma'n amau mun chiat ah a insung uh, a mimal uh vuk dingin la panpina, la malsawmna ka hung dotpiak uh ahi. Tuzan ka hun uh Lalpa, bul a pat in a tawp tiang ah lei umpina ziak ah kipâk thu gen in, zing hun ate le program ka nei tona lai ziate chule ei umpi inlang, thiltute zosia le damna, sêlna pia inlang, Lalpa, a hun bi pangai ah nangma thu leh la kipawlkhawm kit thei dingin ka umna mun chiat un ei veng in ei puihuai ta'n ti in kipâk thu gen kawm in ka Lalpau doi tak Jesu min in ka don uhi. Amen.